Creí que mi secreto era una tumba sellada. Pero esa noche, con una botella de vino y una película olvidada, lo desenterré con mis propias manos. Invité a Fernando, mi mejor amigo, el hétero de manual que nunca sospechó nada. Y en un sofá de Valencia, bajo las luces tenues de mi piso en Ruzafa, le confesé que lo amaba desde que teníamos 16 años. No fue un beso robado ni un grito de rabia, fue un susurro que rompió el mundo. Y su mirada de horror me dejó saboreando el veneno de la traición antes de que él siquiera abriera la boca. Esa confesión no fue planeada. Joder. O tal vez sí lo fue. En lo más hondo de mi alma traidora. Valencia bullía fuera de mi ventana, con sus fallas y sus paellas humeantes. Pero dentro de mí, el fuego era otro, uno que me consumía en silencio desde la adolescencia. Yo, Alejandro, 28 años. Barista en una cafetería del Mercado Central. Con una sonrisa que desarmaba a los turistas y un corazón que latía por el hombre equivocado. Fernando era todo lo que yo no, alto. Con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en las playas de la Albufera. Ojos castaños que brillaban con la confianza de quien nunca ha dudado de su lugar en el mundo. Éramos inseparables desde el instituto en el barrio del Carmen, donde las noches de verano se llenaban de cervezas en la Plaza de la Reina y sueños de futuro que nunca incluyeron mi verdad. Pero esa verdad me carcomía. En Valencia, la ciudad de las artes y las letras, donde el orgullo tiñe las calles de arcoíris cada junio. Ser gay no es un escándalo, es solo complicado si tu familia es de esas que rezan el rosario los domingos en la Basílica del Pilar y tu padre te mira como si fueras una decepción andante. Mi madre, con su delantal manchado de alioli, siempre me preguntaba por esa novia que nunca traes. Y yo respondía con risas falsas, tragándome el nudo en la garganta. Fernando era mi refugio, el que me arrastraba a las discotecas de la Marina Real, donde bailábamos hasta el amanecer. Su brazo alrededor de mis hombros como si fuéramos hermanos de sangre. Él, con sus conquistas fáciles rubias de Erasmus que olían a colonia barata. Y yo, observando desde las sombras, deseando ser invisible y visible al mismo tiempo. La invitación surgió de la nada. O eso me dije. Era un viernes de octubre, con el aire cargado de humedad mediterránea y el rumor de las olas del Mediterráneo filtrándose por las rendijas de mi piso compartido. Oye, Fer, ¿vienes a ver una peli esta noche? Tengo el sofá libre y una botella de bobal que robé de la bodega del curro. Le escribí en WhatsApp, con el pulso acelerado como si ya supiera que era una trampa. Él respondió al instante, claro. Tío, llevo palomitas. ¿Algo de Tarantino? Me apetece sangre. Reí. Pero fue una risa hueca. Porque en mi cabeza ya se tejía el hilo de una telaraña, esa noche. Solos en mi salón con pósters de Almodóvar en las paredes. Podría dejar de fingir. O podría arruinarlo todo. Llegó puntual. Como siempre. Con su camiseta ajustada que marcaba los músculos de gimnasio y una bolsa de supermercado colgando de la mano. ¡Ey! Ale. ¿Qué tal el día? Esos guiris te habrán vuelto loco con sus cafés con leche. Dijo, dándome un abrazo que duró un segundo de más. O eso quise creer. Nos acomodamos en el sofá raído, con las luces de la tele proyectando sombras danzantes en su rostro. Elegí Brokeback Mountain. Sin pensarlo dos veces, un error garrafal. O el catalizador perfecto. Esta es buena. Ya verás. Murmuré.
abriendo la botella con un sacacorchos oxidado. Él asintió, ajeno a la tormenta que se avecinaba. Y el vino fluyó como un río traicionero. Al principio, todo fue normal, risas ante las bromas torpes de los vaqueros. Comentarios sobre el paisaje de las montañas que nos recordaban a las sierras de Requena. Pero a medida que el vino subía por nuestras venas, el silencio entre escenas se espesaba. Sentí su pierna rozando la mía. Accidental al principio. Y luego, no tan accidental. Mi corazón martilleaba como un tambor de las fallas. ¿Y en la pantalla? Ennis y Jack se miraban con esa hambre contenida que yo conocía demasiado bien. Joder. ¡Qué historia más chunga! Soltó Fernando, pasándose la mano por el pelo. Esos tíos. No sé. Me revuelve algo por dentro. Y ahí, en ese galgo, vi mi oportunidad. O mi ruina. No sé qué me impulsó a hablar. Tal vez el alcohol. Tal vez los años de mentiras acumuladas como arena en la playa de la Malvarrosa. Fer. ¿Nunca te has preguntado por qué no traigo tías a casa? ¿Por qué siempre estoy solo en las noches como esta? Él giró la cabeza, con el ceño fruncido. Y el mundo se detuvo. Venga. Ale. No me jodas. Estás en esa fase de, buscando la media naranja. Pasa. Su tono era ligero. Paternal. Pero me dolió como un puñetazo. Y entonces lo dije. Con la voz quebrada, ¿no? Fer. No es eso. Te quiero a ti. Siempre te he querido. No como un amigo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el gemido ahogado en la película. Su rostro palideció bajo la luz azulada de la tele. ¿Qué coño has dicho? Se levantó de un salto. Como si el sofá quemara. Y yo me quedé allí. Expuesto. Con el vino agriándose en mi lengua. No hubo besos. No hubo peleas, solo esa mirada. Esa traición en sus ojos que me convirtió en el villano de mi propia historia. Valencia seguía viva fuera. Con sus bares llenos de risas y amores fáciles. Pero dentro de mí, algo se rompía para siempre. Los días siguientes fueron un limbo gris. Como el cielo de Valencia en invierno. Cuando el sol se esconde tras nubes que prometen lluvia pero solo escupen niebla. Fernando no me escribió. No llamó, su silencio era un muro más alto que las torres de Serranos. Y yo lo escalaba cada noche en mi cabeza. Imaginando qué palabras podrían haber salvado la noche. Me arrastraba al trabajo en la cafetería. Sirviendo expresos a oficinistas con prisas y sonrisas falsas a las abuelas que pedían su cortado con leche de almendras. Alejandro. Hijo. Pareces un fantasma. ¿Enamorado? Me pinchaba mi compañera Rosa. Una valenciana de 50 tacos con uñas pintadas de rojo fallero. Reía. Pero el chiste se me clavaba en el pecho como una espina de romero. Mi vida. Vista desde fuera. Era la de cualquier chaval de 28 en esta ciudad de contrastes, mañanas en el bullicio del mercado central. Oliendo a naranjas y pescado fresco, tardes perdidas en el jardín del Turia. Corriendo para ahogar el vacío, noches en bares del Carmen donde los gin tonics costaban 8 euros y las miradas de extraños prometían olvido. Pero dentro. Era un campo minado. Mi familia. Anclada en un piso de Benimaclet con balcones llenos de macetas de albahaca. No sospechaba nada.
Mi padre. Mecánico jubilado con manos callosas y opiniones de bar. Me veía como el hijo normal. El que no había heredado la debilidad de mi tío abuelo. Ese que se fue a Barcelona en los 70 y nunca volvió. Mi madre. Con su devoción a la Virgen de los Desamparados. Me mimaba con platos de fideuá que yo devoraba en silencio, temiendo que un bocado en falso revelara mi secreto. Fernando había sido mi ancla en ese mar turbio. Lo conocí en el instituto. En una clase de historia donde el profesor nos obligaba a recitar la guerra civil como si fuera un rosario. Él, con su pelo revuelto y su risa que llenaba el aula, se sentó a mi lado un día y me pasó un chicle masticado. Para que no te duermas. ¿Cerebrito? Desde entonces, fuimos uña y carne, veranos en la playa del Saler. Robando melones en los huertos de Alboraya. Escapadas a la ciudad de las artes y las ciencias para fingir que éramos adultos. Él salía con chicas María. La de las piernas largas, luego Laura. La que cantaba flamenco en las peñas. Y yo aplaudía desde la barrera. Bebiendo cañas para no mirar cómo sus labios rozaban cuellos ajenos. En el fondo, sabía que era masoquismo. Pero el amor. Ese cabrón. No avisa. Después de esa noche, el fantasma de lo no dicho me perseguía. Intenté llamarlo 3 veces. Pero su móvil iba directo al buzón. Con esa voz grabada que ahora sonaba como una burla. «Ey. Soy Fer. Déjame un mensaje si no estás muy pedo». Borré los audios sin enviar. Palabras ahogadas en lágrimas que no dejé caer. En cambio, me refugié en el barrio. En las tabernas de Ruzafa donde los locales beben vermú con sifón y cuentan chistes sobre políticos corruptos. Una noche, en la Pilareta, me topé con un grupo de amigos comunes, Javi, el informático con tatuajes de dragones, y su novia, que siempre olía a vainilla. ¿Y Fer? ¿No viene?, pregunté, fingiendo indiferencia. Javi se encogió de hombros. Está liado con el curro. Dice que necesita espacio. Espacio. La palabra me golpeó como una ola en la playa de la Patacona, dejándome ahogado en arena. La presión crecía. Sorda y constante. Como el rumor de las campanas de la catedral cada hora. En casa. Mi madre notó algo. Alejandro. ¿Qué te pasa? Tienes ojeras como si hubieras visto un toro. Le mentí. Dije que era el estrés del trabajo. Y ella me preparó un arroz al horno que comí con el estómago revuelto. Pero la verdad bullía debajo, el miedo a ser descubierto. No solo por Fernando, sino por todos. En Valencia, la tolerancia es un cartel en las Ramblas. Pero en los barrios obreros como el mío, las lenguas afiladas cortan más que los cuchillos de cocina. Recordaba al primo de un vecino, apaleado en un callejón por ser maricón. Y el escalofrío me recorría la espalda cada vez que salía solo de noche. Intenté distraerme. Fui al orgullo del año anterior. Solo. Entre miles de cuerpos sudorosos y banderas ondeando al ritmo de Bad Bunny. Besé a un chico de ojos verdes en una plaza abarrotada. Pero su sabor era amargo. Porque no era él. Fernando. El nombre se me clavaba como un anzuelo. Soñaba con esa noche, su pierna contra la mía. El vino en sus labios. El momento en que podría haber callado. Pero no callé. Y ahora pagaba el precio, soledad amplificada.
Como un eco en la lonja de la seda. Una semana después. El destino o el karma valenciano me jugó una mala pasada. Lo vi en el mercado central, comprando gambas para una paella familiar. Nuestros ojos se cruzaron entre los puestos de verduras. Y por un segundo, el mundo se congeló. Él apartó la mirada primero, con las mejillas enrojecidas. Y yo sentí el peso de 1000 confesiones no dichas. Me fui corriendo, con el corazón en la garganta, sabiendo que el silencio entre nosotros era el verdadero veneno. El dolo se instaló en mí como una niebla persistente. Esa que envuelve Valencia en noviembre y hace que las luces de los faroles parezcan promesas rotas. Cada mañana, al despertarme en mi cama deshecha, con el sol filtrándose por las persianas como un recordatorio cruel de la normalidad ajena, revivía la escena, mi voz temblorosa. Su rechazo mudo. El clic del mando cuando apagó la tele y se marchó sin una palabra. No era solo pérdida, era humillación. El tipo que te hace cuestionar si mereces el aire que respiras. Me convertí en un experto en fingir, sonrisas en la cafetería. Chistes con rosas sobre los clientes gruñones. Pero por dentro, era un volcán dormido, esperando la erupción. La rutina se volvió mi cárcel. Trabajaba turnos dobles, moliendo café hasta que las manos me dolían. Solo para no pensar. En las pausas, me perdía en el hemiciclo del Turia, sentado en un banco con vistas al Palau de la Música, observando parejas que se besaban sin miedo. ¿Cómo lo hacían? ¿Cómo se atrevían a ser visibles en una ciudad que aplaude la diversidad en festivales pero susurra en las cocinas? Mi secreto. Antes un escudo. Ahora era una cadena, no podía contárselo a nadie. Ni a mi hermana pequeña, que estudiaba en la universidad y me mandaba memes de gatos gays. Hermano, ¿cuándo me presentas a tu novio? Bromeaba ella en las llamadas. ¿Pronto? Mentía yo. Y colgaba con el pecho oprimido. Fernando. Mientras tanto, se evaporó. Nuestros amigos notaron la grieta. ¿Qué pasa entre vosotros? Estáis como el gato y el ratón. Me soltó Javi una noche en una terraza de la calle de la Paz, con vistas a la animada plaza. Mentí de nuevo o cosas de tíos. Ya sabes. Pero el alcohol me traicionó. Y acabé derramando lágrimas en el baño, mirando mi reflejo demacrado en el espejo empañado. El rechazo no era solo personal, era societal. Un eco de todas las veces que me habían mirado de reojo por no encajar en el molde heteronormativo de los barrios valencianos. Recordaba las fiestas familiares, donde los tíos contaban chistes sobre maricones mientras trinaban al jamón. Y yo me reía para no gritar. La humillación se acumulaba en capas, como las fallas que queman cada marzo. Una tarde, en el gym del barrio, lo vi de lejos, sudando en la cinta, con auriculares puestos, ignorándome como si fuera un extraño. Me acerqué, impulsado por una rabia sorda. Fer, tenemos que hablar. Él se quitó los cascos, con el rostro tenso. Ale, no es buen momento. Pero yo insistí. Y en el vestuario vacío, con el olor a cloro y sudor, le rogué, dime que lo nuestro no ha terminado. Dime que entiendes. Su respuesta fue un cuchillo, entiendo que me jodiste la noche. Tío. Eres mi amigo. Pero eso no va conmigo. Déjame en paz.
¿Se fue? Y yo me quedé allí. Desnudo en todos los sentidos. Sintiendo como el mundo se contraía a mi alrededor. El sacrificio era constante, callar en las reuniones. Tragar el orgullo en las redes sociales donde él subía fotos con sus nuevas conquistas, una morena de sonrisa perfecta en la playa de Cullera. Cada like que daba era un latigazo. Pero lo hacía. Porque perderlo del todo era peor que este limbo. Imaginaba escenarios alternos, si hubiera elegido otra película. Si el vino hubiera sido menos generoso. Si mi corazón hubiera sido menos cobarde. Pero la realidad era esta, un hombre roto en una ciudad que brilla para todos menos para mí. La familia añadió sal a la herida. Mi padre. En una comida dominical con paella y vino de la tierra. Me soltó, Alejandro. ¿Por qué no sales con esa chica del mercado? ¿La de los quesos? Estás muy solo. Hijo. Su preocupación era un guante de terciopelo sobre un puño de hierro, sabía que. Si supiera la verdad. El rechazo sería definitivo. Como el de un pueblo que cierra filas ante lo anormal. Mi madre. Intuitiva como solo las valencianas pueden ser. Me tocó la mano, sea lo que sea. Cuéntamelo. Pero no pude, las palabras se atascaron. Y en su lugar. Comí en silencio. Saboreando la amargura del azafrán. Noches enteras las pasaba caminando por el malecón. Con el mar negro lamiendo los muelles como un amante traicionado. Pensaba en huir a Madrid. A Barcelona. Donde los derechos LGBT son más que pancartas. Pero Valencia era mi sangre. Mi acento cantado. Mis raíces en la huerta. Renunciar a ella sería renunciar a mí. Así que aguantaba. Imitando a los héroes de las novelas de Delibes que leía de crío, el hombre solo. Noble en su sufrimiento. Esperando el rayo que lo parta o lo libere. Pero el rayo llegó de forma inesperada. En una llamada de Javi a medianoche. Ale. Ven al bar. Fer está aquí. Pedo como una cuba. Y pregunta por ti. Mi pulso se aceleró. ¿Era el momento? ¿O el final? La llamada de Javi fue el detonante. Un chispazo en la pólvora de mi contención. Corrí por las calles empedradas de Ruzafa. Con el corazón latiendo al ritmo de los tacones de las juerguistas nocturnas. El aire fresco de la noche valenciana azotándome la cara como un reproche. El bar era un tugurio en la calle del Poeta Querol. Con mesas pegajosas y un jukebox que escupía tango argentino a todo volumen. Entré jadeante. Y allí estaba, Fernando. Encorvado sobre una cerveza. Con los ojos vidriosos y la camisa desabotonada. Rodeado de amigos que fingían normalidad. Nuestras miradas chocaron. Y el bar se vació de sonido, solo quedamos nosotros. En un duelo silencioso. Me acerqué. Ignorando las palmadas de Javi en la espalda. Fer. Él levantó la vista. Con una sonrisa torcida que no llegaba a los ojos. Ale. El traidor regresa. La palabra me golpeó. Pero no retrocedí. Nos sentamos en una mesa apartada. Bajo un póster descolorido de la tomatina. Y el vodka que pedí quemó mi garganta como ácido. Habló primero. Con la lengua pastosa, no sé qué cono esperabas. Tío. Somos amigos desde niños. ¿Querías joderme la vida? Sus palabras eran balas. Pero en su tono había grietas, confusión. No odio puro. Le conté todo.
En un torrente que no pude detener, los años de miradas robadas en el instituto. Las noches en que su abrazo me salvaba del abismo. El terror de perderlo si hablaba. No es solo deseo. Fer. Es amor. El que te cambia el alma. Él escuchó. Con la cerveza quieta en la mano. Y por un instante vi el niño que fuimos. El que compartía secretos en el puente del río Turia. Pero luego. El muro se alzó, no puedo. Ale. Tengo novia ahora. ¿Sabes? La de la uni. Es normal. Joder. Tú. Tú estás enfermo o algo. Enfermo. La palabra me dejó sordo. Como si el mar hubiera rugido en mis oídos. Me levanté. Con las piernas temblando. Y salí al callejón. Donde el vómito subió como bilis. Tocado fondo, no solo rechazado. Sino diagnosticado. Como un caso de manual en un barrio donde la homofobia se disfraza de preocupación. Los días Blair en una niebla de insomnio y café negro. No comía. No dormía, mi reflejo en el espejo del baño era el de un extraño. Con ojeras como moretones y una barba que no me molestaba en afeitar. El trabajo se volvió un infierno, derramé un termo de agua hirviendo en la mano. Y Rosa me curó con vendas y preguntas que esquivaba. Chico. Esto no es normal. Habla con alguien. Intenté, llamé a una línea de ayuda LGBT en Valencia. Anónima. Y la voz al otro lado fue amable. Pero las palabras es su pérdida. No la tuya, sonaban huecas en mi cabeza. El dolor era físico. Un nudo en el estómago que me doblaba en dos cada noche. Recordándome que el amor no correspondido es una mutilación lenta. La familia olió la sangre. Mi hermana vino de visita. Con su mochila llena de libros y una botella de horchata casera. Ale. Pareces un zombi. ¿Es por un tío? Asentí. Y por primera vez. Lloré frente a alguien, sollozos ahogados en su hombro. Mientras ella me mecía como a un niño. Mamá lo entenderá. Te lo juro. Pero Fer. Déjalo ir. Sus palabras eran bálsamo. Pero el corte sangraba. Esa noche. Solo en mi piso. Miré fotos antiguas en el móvil, nosotros en la huerta. Riendo con espaldas quemadas por el sol, en la fallera mayor. Disfrazados de ninots. Borré la mitad. Pero el daño estaba hecho, el pasado era un cementerio de lo que pudo ser. El punto de quiebre llegó en una tormenta literal, lluvia torrencial sobre Valencia. Con truenos que sacudían las ventanas como juicios divinos. Fernando me escribió. A las 3 de la mañana, Ale. Lo siento. No sé qué decir. ¿Podemos hablar? Mi dedo tembló sobre el teclado. ¿Era redención o más puñaladas? Respondí, mañana. En el Turia. Donde solíamos ir. Dormí a ratos. Soñando con ahogarme en el río seco. Y amanecí con el cielo lavado. Pero mi alma aún turbia. Nos encontramos al mediodía. En el puente peatonal. Con ciclistas pasando como flechas. Él llegó con gafas de sol. Ocultando lo que no quería ver. Ale. No quiero perderte como amigo. Pero lo otro. No. Su voz era un hilo. Frágil. Le pregunté por qué.
Y respondió con honestidad cruda, me asusta. ¿Mi familia? ¿La gente? ¿Y si soy como tú? No. Joder. No lo soy. El miedo en sus ojos fue mi espejo, el mismo que me había paralizado años. No grité. No supliqué, solo asentí. Con un vacío que me tragaba entero. Está bien. Fer. Adiós. Me fui caminando. Con el sol calentándome la nuca. Pero el frío en el pecho era glacial. Tocado fondo. Sí, pero en el silencio que siguió. Oí un susurro, quizás era hora de subir. El adiós en el puente fue mi grito mudo. El clímax que no necesitaba fuegos artificiales, solo la verdad desnuda. Colgando entre nosotros como una sábana sucia. Valencia siguió su curso, mercados abarrotados de frutas maduras. Terrazas llenas de risas ajenas. Pero yo me convertí en un fantasma errante. Invisible en mi propia piel. No fue catarsis inmediata, fue un desgarro. Un parto doloroso donde el niño que salía era un yo nuevo. Magullado pero vivo. Caminé horas por el jardín del Turia. Con el barro pegándose a mis zapatillas. Dejando que el viento mediterráneo me azotara como un confesor impío. ¿Por qué duele tanto? Me preguntaba. Pateando guijarros hacia el cauce seco. Porque el amor. Incluso el no correspondido. Es un robo, te quita pedazos que no recuperas. Pero en ese valle de sombras. Algo se removió. Llamé a mi hermana. Y entre sollozos. Le conté todo, la confesión. El rechazo. El vacío. Ella no juzgó, vino esa misma tarde. Con una botella de vino rosado y un playlist de Rosalía que sonaba a himnos de supervivencia. Nos sentamos en mi balcón. Con vistas a las torres modernistas de Ruzafa. Y hablamos hasta que el sol se hundió en el horizonte. Ale. No eres menos por amar diferente. Fer es el que pierde, un cobarde que prefiere la comodidad al alma. Sus palabras fueron el primer ladrillo en mi muro de reconstrucción. Frágil pero real. El clímax no terminó allí, se extendió en oleadas. Esa noche. Solo. Escribí una carta que nunca envié, páginas de cuaderno barato. Garabateadas con tinta que se corría como lágrimas. Fernando. Te odié por un momento. Pero ahora te libero. Gracias por ser mi luz. Aunque no la tuya. Quemarla en el fregadero. Viendo las llamas danzar como fallas miniatura. Fue mi rechazo al sacrificio eterno, no más callar. No más ibris por un amor tóxico. Al día siguiente. Hablé con mi madre. En la cocina de Benimaclet. Con el olor a pan recién horneado. Le dije, mamá. Soy gay. Y amo a alguien que no me ama. Su silencio fue eterno. Pero luego me abrazó. Con fuerza de madre valenciana, hijo. Dios no juzga el corazón. Solo sé feliz. Lágrimas compartidas. Alioli en las mejillas, no fue perfecto. Pero fue real. Mi padre gruñó al principio, esto es moda de ciudad. Pero al final. En un gesto torpe. Me dio una palmada en la espalda. Mientras seas tú. Vale. Fernando. En paralelo. Pagaba su cuota. Javi me contó. En una cerveza discreta. Que su novia perfecta lo dejó, demasiado dramático. Fer. No sé qué te pasa.
Él se hundió en el trabajo. En noches de borrachera solitaria en la marina. Donde los yates brillan pero las almas se ahogan. Una vez. Me vio en una fiesta del barrio y yo. Bailando con un desconocido de ojos amables. Y se acercó. Ebrio, Ale. Lo siento. De verdad. No lo abracé, solo dije, crece. Fer. O quédate atrás. Me fui. Con la cabeza alta. Sintiendo el pulso de la música como un latido propio. El rechazo se transformó en libertad. Lenta pero inexorable. Empecé terapia en un centro LGBT de la Ciutat Bella. Sesiones donde desentrañaba el nudo de años, el miedo heredado de una España posfranquista. Donde ser queer era delito hasta 1979. Allí. Entre desconocidos con cicatrices similares. Reí por primera vez en meses risas crudas. Que dolían pero sanaban. Salí con un chico. Pablo. Un profesor de literatura con pecas y una risa que recordaba olas suaves. No fue amor a primera vista, fue consuelo. Un recordatorio de que el deseo no es veneno si se comparte. La ciudad. Mi Valencia. Se volvió aliada. Caminé por el barrio del Carmen con banderas en el alma. Besé a Pablo bajo los arcos de la Plaza de la Virgen. Ignorando las miradas curiosas. El mar en la Malvarrosa me lavó las heridas. Con sal que picaba pero purificaba. Fernando y yo no volvimos a ser amigos, ese puente estaba quemado. Pero en su ausencia. Encontré espacio, para mí. Para nuevos lazos. Para un amor que no doliera. La curación no es lineal, es un río con meandros. Como el Turia que serpentea por la ciudad antes de perderse en la huerta. Meses después de esa noche inesperada. Valencia me devolvió el color, azules intensos del Mediterráneo. Ocres de las fachadas renacentistas. Rojos de las fallas que arden en marzo como purgas colectivas. Yo. Alejandro. Ya no era el barista encorvado, era un hombre de 28 que caminaba erguido. Con una cicatriz en el pecho que no se veía pero se sentía. Como un tatuaje invisible bajo la camisa. Fernando pagó su precio en silencio. O eso supe por rumores, dejó a su novia por incompatibilidades. Se metió en un curso de mindfulness en la playa de Pinedo. Buscando respuestas que no llegaban. Javi me dijo que preguntaba por mí en las reuniones. Con un tono de arrepentimiento que olía a demasiado tarde. No lo busqué, el perdón no es olvido. Es soltar el ancla. Él vive en su mundo hetero. Con fiestas y trabajos estables. Pero ahora con un vacío que antes llenaba nuestra amistad. ¿Hambre de mí? Tal vez. Pero el karma valenciano es sutil, te deja con el eco de lo que pudiste ser. Yo. En cambio. Florecí en la grieta. Mi familia se adaptó. Torpe pero tierna, mi madre colgó una bandera arcoíris en el balcón de Benimaclet. Para que sepas que aquí siempre hay sitio, mi padre. En un gesto de macho viejo. Me regaló un libro de Lorca. Murmurando, este sabía de amores complicados. Mi hermana se convirtió en mi cómplice. Arrastrándome a desfiles del orgullo donde bailamos hasta el alba. Sudados y libres. El trabajo en la cafetería se volvió rutina alegre, Rosa me presentó a su sobrino. Gay y valenciano puro. Pero yo ya tenía a Pablo. Con quien compartía cenas de tapas en el Rusafa y paseos por la Albufera al atardecer. Donde los patos graznaban como testigos mudos. No gané una medalla, no hay finales de Hollywood con besos bajo la lluvia. La vida es más prosaica, mañanas de café solo.
Tardes de lectura en la biblioteca histórica. Noches donde el deseo es mutuo y no una carga. Ser yo. Pleno. En esta ciudad de contrastes donde la Virgen patrona vela por todos. Y el mar lava pecados. Es victoria suficiente. El amor propio. Ese bastardo esquivo. Llegó no en un estallido, sino en susurros, en la risa con Pablo ante un plato de alipebre. En la brisa que me roza la piel sin juicios. ¿Y ahora? Mirando el horizonte desde mi balcón. Con Valencia extendiéndose como un tapiz vivo. Me pregunto, ¿valió la pena esa noche? Sí. Porque en el dolor se forja la verdad. Fernando fue mi maestro cruel. Mi espejo roto, gracias a él. Vi mi reflejo entero. La vida no es un guión de Almodóvar. Con dramas operísticos y redenciones fáciles. Es esto, un sorbo de agua de Valencia fresca. El sol calentando la piedra. Y la certeza de que amar, aunque duela, es lo que nos hace humanos. ¿Y si tu mejor amigo es el catalizador de tu libertad? Ahí está la ironía, lo perdí todo para ganarme a mí.